Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Epril 2025, bicíbbaror hóborot istekbal gorá zar onorá biyággulunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surkí ókkol. Busidong Toónottú atongbaadi zalem Mog bagiye Rohingyar gurafua ekzon dóri loizaiyóre añzai félaiye. Kaiyendeng ar Mongni farar ekkuwar larácor gúa Rohingya ókkolore nizor farat mazé wafes zaito dibo hoói ehóno foijjonto ejazot nóde. Mog bagiye Rohingya ókkolor kimoti zobin ókkol harí loiyóre nizor nagi haçá wotonottú niyolai der. Boidecór hóboror surkí. Gazat Israilor zalem fous ókkole hamla gorí 13 zon Folostini mari félaiye, sówan bilding báñga tole fori asé. Hóboror húlasa. Arkan Busidong Toónot atongbaadi Mog bagiye Rohingyar gurafua ekzonoré 2024 sonor mazé dóri loigiyé dé híyan zana giyé. Kintu ehón foijjonto fua híbar babute honó hóbor faa noza. 2024 sonor mazé Busidong Toónor uttore Badana farattú Muhammod Siddik ar Hótiza Begomor 17 bosóijja fua Abdulláre atongbaadi Mog bagiye dóri loigiyé dé híyan zana giyé. Abdulláre Busidongor bazarottú zalem Mog bagiye goto bosór dóri loigiyé goi dé híyalotí ehóno foijjonto honó hóbor nái. Abdulláre atongbaadi zalem Mog bagiye hoçé raikké dé híyan ehóno foijjonto górguci ókkole honó hóbor nofaa. Hítare Mog bagiye mari félaiye buli hoiyóre górguci ókkol bicí perecanit asé. Zodi forane basi tákito buli ekkí gorí óileyo hóbor faa zaito hoiyóre egana guci ókkol bicí perecanit asé. Atongbaadi Mog bagiye nahókkon mazé endilla benahusúr Rohingya ókkolore noóiya elzam didi dóri loizaiyóre bicí zulúm ottasar ókkol gorí mari félaidde héndilla házaror uore Rohingya ókkol asé. Busidongor ziyól hanat mazé bon gorí rakíyóre górguci ókkol ar egana guci ókkol loiyóre zugazug goittó nodi zulúm ottasar ókkol gorédde híyan zana giyé. Militari kaunsiye Busidongor ziyól hanattú eri diyé dé héndilla Rohingya ókkolore atongbaadi Mog bagiye dóriyóre arekbar ziyól maijjé dé híyan zana giyé. Arkan Mongdu Toónore atongbaadi zalem Mog bagiye kobza gorédde thaimot mazé Kaiyendeng ar Mongni farar ekkuwar wotoni koum Rohingya ókkolore sórkar dabilor kemot ar egana guci ókkolor górot mazé zaiyóre tákibolla atongbaadi Mog bagiye hókum goijjé. Ehón hítarattú nizor wotoni zagare eriyóre Arkanor bútore rifuzi hísabe zindigi gora forer. Ehón hítara beggúnore atongbaadi zalem Mog bagiye sórkar dabilor kemot mazé dola gorí baade Epril macór 22 taríkor din nizor fara ar ekkuwat mazé wafes zaito dibo hoiyé dé híyan zana giyé. Atongbaadi Mog bagiye zaito dibo hoói baade arekbar 22 taríkor din házoinna hítarare atongbaadi Mog bagir nemor muk zone juab diyé dé, "Otú zetún foijjonto hókum lami no aiyé hétun foijjonto tuáñra nizor farat ar ekkuwat mazé zai no faribá" buli hoiyóre zalem Mog ókkole juab diyé. Cúdu Rohingya ókkololla uoror hókum lage dé, ar honó oinno koum ókkololla no lage buli hoiyóre Rohingya ókkol becá bicí perecanit asé. Kessú Mog bagi ókkole hoiyé dé, Mongni fara ar Kaiyendeng ekkuwa loiyóre oinno farar dóilla no. Er ekkuwa ar farat mazé accíl dé Rohingya ókkole zalem militari kaunsil loiyóre taallukat asé buli hoiyóre tuáñrare sek gora foribó hoói noóiya elzam ókkol diyóre nizor górot mazé loizaibó hoilde ham yíanoré fissá gorí félaiye. Mongdu Toónore kobza gorédde thaimot mazé Kaiyendeng ar Mongni farar ekkuwar larácor gúa Rohingya ókkolore atongbaadi Mog bagiye ziyán lotá híyan mazé dóri félaitó. Atongbaadi Mog bagir hamot mazé Mongdur sair mailottú becá bicí Rohingya ókkol asé. Hítara óiya no óiya hotá ókkol atongbaadi Mog bagire lagai diyóre behosúr Rohingya ókkolore dóri loizai becá bicí zulúm ottasar ókkol gorat asé. Atongbaadi Mog bagiye dóriyóre bon gorí raikké dé héçe bec bák Kaiyendeng ar Mongni farar ekkuwat dé híyan zana giyé. Ehón hítarare mari félaiye né ar zana basi asé, ehón foijjonto górguci ókkol loiyóre honó zugazug nái. Maungdaw, Busidong, Cokto ar Mimpia tounot Rohingya ókkolor kimoti gór biçá ókkol haçi loiyóre ehón Rohingya ókkolore nizor nagi háça wotónottú niyolai der buli Rohingya ókkole Arkanottú bicí perecanir sáñte Our Visionor mazé hoiyé. Héndilla Mimpia tounot pablik ókkolottu atongbaadi Mog bagir nemer mu uñi fuye hítarar átiyari dhai ókkol loiyóre zaiyóre zobin ókkol haçi loi féledde híyanor mazé pablik ókkol guzori guzoriyóre niyoli zargói. Héndilla Cokto tounor atongbaadi Mog bagir zimmadar U Mong U Coye mein roudor dháke Rohingya ókkolor kimoti al zobin ókkol, gór biçá ókkol asé dé hín bekanuni haçi loi féler buliyóre Coktottú Rohingya ókkole bicí perecanir sáñte hoiyé. Busidong tounot két hola goré dé Rohingyar fara ókkol Dabrocong, Trekundeng, Puletong, Monjitong, Rohingyadong, Kinisi, aró oinno oinno fara ókkol milaiyóre mut 30 cán foijjonto Rohingyar farattú zobin ókkol Mog bagiye haçi loi félaiye buli Arkanor bútottu Rohingya ókkole bicí perecanir sáñte hoiyé. Atongbaadi zalem Mog bagi ókkole ehóno Busidong tounottu 50 ekar uore Rohingya ókkolor zobin ókkol haçiyóre loi félaiye. Busidong tounottu ekzon Rohingyar zobinor girós U Manuye Mog bagiye bekanuni zobin ókkol haçi loi féledde híyanor mazé Rohingya ókkol hoçé tákibo ar ki háibo hoiyóre fusár goijjé bar atongbaadi zalem Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore fara sári zogói buli hoiyóre juab diyé. Héndilla hár ek zagar mazé Rohingya ókkolore átiyaror pawarore estemal gorí Rohingya ókkolore zaladde híyan bordac no óiyer buli Arkanor wotoni koum Rohingya ókkole bicí perecanir sáñte hoiyé. Boidecór hóbor. Gazat Folostini ókkol sára loiyóre asé dé zagat mazé Israilor zalem fous ókkole raite raitbár hamla gorí 13 zon Folostini mari félaiye. Sóan bilding báñga tole fori asé dé híyan zana giyé. Gazar eskul ekkanor mazé Folostini ókkol sára loiyóre accíl dé héçe buidbare bicí hamla goijjé. Híyanor dháke gór diyan accíl dé ínottú sair zon Folostini ókkolor mora lac niyalaiyé buli Gazar hefazoti edaraye hoiyé dé híyan zana giyé. Gazat Israilor zalem fous ókkole hamla gorí 85,266 zon Folostini mari félaiye. Aró 1,16,991 zon Folostiniye zohom faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Októbor 2023 loti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddur. Our Vision soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.